Hey folks, Elid i'r syma, y pric o lawen iddi hun, ond i'n meddwl sy'n ni'n neud y fideo bach i chi heddiw, mae gen i gamera, felly pam lai. Pan o'n i'n hogyn bach yn chwarae gema, o'n i wrth fy modd yn twyllo, da chi'n gwybod, da chi'n rhoi cod i mewn, a da chi'n cael mwy o fywyda, neu da chi'n cael skipio i lefel arall, neu be bynnag. Dwi ddim yn hoff iawn yn neud hwnna dyddi yma, dwi'n meddwl bod yn cymryd rhywbeth i ffwrdd o'r gêm, dwi'n licio profi'r gêm yn iawn, ond dwi wedi ffeindio rhywbeth eitha cool yn y gêm yma. Dyma Rayman Legends ar y Wii U. Mae o'r gael ar bron bob consol dweud wir, ond fersiwn yma sy'n gen i. Diolch yn newid pethau lot yn y gêm, ond mae'n eitha hwyl. Felly beth ydych chi'n neud ydy, ydych chi'n mynd i'r lefel cyntaf, a ydych chi'n pwyso start i roi y gêm ar pause, fel yna. Wedyn beth ydych chi angen neud wedyn ydy pwyso XY, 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 a wedyn dal L ag R i lawr fel yna. A ddylsa rhywbeth eitha cool ddigwydd, felly be am i ni drio? Okay. XY, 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 L ag R. Okay, nath o'n gweithio tro yma, rhaid bod fi wedi gwneud rhywbeth yn wrong, sori, na drio yn eto. XY, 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 L ag R.